Muy buenas noches, me presento, mi nombre es Jesús Alfonso Flores López, de primero B e ingeniero en mecatrónica. Hoy voy a explicarles un tema que es un poco de mucha importancia, y es el saber de dónde o cómo y la abundancia de los elementos químicos y que es de dónde se representan, que es en este caso los vamos a identificar en la naturaleza. Bueno, todo comenzó desde los principios de los tiempos o empezamos desde el Big Bang. Estos elementos provienen de varios, bueno, por decir así, nos vamos a enfocar un poquito más en lo que es el planeta. Al paso de los años, el planeta se ha ido formando por meteoritos y otros elementos que han provenido de todo el espacio. Pero siempre nos hemos preguntado cómo es que o por qué. Y es por varias investigaciones y teorías que han clasificado que esto ha sido provocado por la reacción entre los átomos y creado una gran explosión que la clasificaron como el Big Bang. Pero bueno, hoy vamos a hablar un poco más acerca de los elementos que se encuentran en la naturaleza y cómo los identificamos. Pues bueno, lo que está rodeado por la corteza terrestre ya se podría clasificar como elementos propios del mundo, del planeta, en este caso el nuestro. En sí, en común, los elementos ya había sí, cuando existen dentro de nuestro planeta, puede ser ya clasificado propio. Y para identificarlos, más o menos, para clasificarlos, bueno, vamos a empezar por uno más propio, que es el oxígeno, que se encuentra ya dentro de la capa terrestre, que es ya un elemento fundamental, ya que es de mucha importancia para nosotros como seres vivos, que aparte todo tipo de ser vivo, ya sea desde muy pequeños hasta desde muy pequeños, ya de otro tipo de animales, aunque sí existen varios métodos de cómo uno puede obtener este elemento. También el silicio, que es un elemento que es combinado con el oxígeno, da dióxido de silicio, es un compuesto más común en la corteza, y bueno, esta en mayoría a la gente conoce como dióxido de silicio, más bien arena. El aluminio, que también es utilizado para, varias se utiliza en varios, podríamos decir, materiales, y bueno, en todo tipo de obra que uno puede utilizar. Y como es un elemento que puede hacerse muy delgado, es posible hacer otros compuestos químicos compuestos químicos que se utilizan más en lo que son los aviones, autos y para hacer todo tipo de utensilios, hasta de cocina. Otro también sería el hierro. También es muy común y también lo podemos encontrar en todas partes, ya que es muy abundante en el planeta y se utiliza en puertas, ya sea también autos o también todo tipo de, en lo que hoy en día los humanos hemos podido construir cosas con ello. El calcio también, que es uno de los elementos que abunda, también puede abundar en nuestro cuerpo humano, en lo que son los huesos.
ya que estos necesitan mucho para empezar y al desarrollarnos cuando uno está pequeño. El sodio, que es muy bien considerado que este es un elemento que, bueno, puede encontrarse en la sal o en la sal. Y bueno, es conocido como también en el mundo como parte de un compuesto, a la sal. El magnesio, que también se encuentra en la corteza terrestre y en la naturaleza. Este tiene muchas aplicaciones industriales y también en el hogar. También es como un antiácido y un laxante. Es como por decir así, podemos encontrarlos en esos tipos de compuestos. El potasio, que bueno, se encuentra relativamente en la naturaleza. Hay muchos compuestos difíciles, ya que se puede utilizar en fabricación, en todo tipo de que son fertilizantes, jabones, detergentes y algunos tipos, por decir así, en el vidrio también se puede funcionar. Esos son algunos elementos que podemos encontrar en el planeta. Dato interesante. ¿Sabían que la madera es uno de los materiales que es muy raro y que solo se encuentra hasta ahora en nuestro sistema, en todo nuestro sistema solar? Pues es algo que ya también me había sorprendido mucho. Y bueno, ya como conclusión al final de este tema, todos los elementos son muchos y también son muy diferentes, tanto en composiciones químicas y físicas. Y bueno, también unos podemos encontrarlos como en compuestos. Estos son juntos con otros elementos. Y estos son variados en el mundo. Pero también aparte nosotros como seres humanos hemos hecho compuestos y creado otro tipo de, por decir así, elementos propios. A este tipo de elementos los llamamos como sintéticos. ¿Por qué? Bueno, pues porque al momento de ser creados estos tienen como una pequeña... ¿cómo podría decirse así? Una pequeña confusión que puede crear que estos, al ser ya una composición, estos desaparecen, por decirlo así, se deterioran con el paso del tiempo. Y eso pasa por sus isótopos y porque estos buscan una estabilidad, los cuales son muy pocos. Pero bueno, esto ha sido mi exposición sobre los elementos que se encuentran en nuestro planeta, los cuales son muchos, y gracias a ello hemos podido crear varias cosas, tanto que le debemos tanto a Botticelli, y bueno, ya no me acuerdo muy bien con todo tipo, pero es muy... Bueno, esto ha sido mi exposición. Ojalá haya sido esto ha sido todo. Y gracias por verlo, maestro. Bueno, buenas noches. Esto ha sido todo.